Haimena ze hegî mâ yi zai haimena ze Zeme News ma nsa ge kelum. I Awang Riame ne namai kepaîkeu hezie sena kum 2022, ntang mai hegî gu Zeme News ma nsa Zeme kune haimena hangge pau gai dai ra de lei. North East State Manipur ge COVID-19 herare ziegene school leine tat ta kam de ra hangge kam gai nibe ze chuna tingtie gum ze offline class ne tat dai ra hangge nchunai kepaîkeu hezie 8 kum 2022 mamai ge tatchu dai gu lei ze kacheu lei. Aize Manipur Education Commissioner School H Gyan Prakash ne government school zai private school leine ze tingtie gum ze physical class, offline class tat dai ra hangge kam gaibe ze ndanai rimai gene kam gai de lei. Kagene pe gu order chai sui ze chuna riâ changbe Indiaram ge COVID-19 herare ze hegeikeu mak bambe ziegene Manipur State ge school leine ge leisiname ramme chi ra hangge school tat ra wang dezaine zai teacherme ram lei ze chi ra hangge school tat ra hangge wang ze school campus ge wangchang gai da dezaine haimena mezu chu face mask ze kai kam ra lei ze kacheu lei. Zai leisiname puipeume ramme chi ra hangge ningnui name ramme penui hangge i mak zai nra ze bam lei dina school leisiki ge lang gai se lau ze kacheu lei. Zai All Manipur School gu zai government gu order chai sui ze Manipur ge leisiname je kakteime school ge hechang ze bamme teacherme leina COVID-19 gu dose ze lu kam lu ze booster dose du lu ra lei ze kacheu lei. Zai Manipur Imphal ge nzenai kepaîkeu hezie 6 kum 2022 kam mai ge All Tribal Student Union Manipur, ATSUM gu studentme ramme hai hai wang ze Manipur Imphal ge desie yibe tew rabe benai All Tribal Student Union, ATSUM gu student leaderme ramme je nîmnime bau ze, mina hang mengeume je nîmnime bau ze mpat kai rabe hanggene rally bam lei ze kacheu lei. Zai chige All Tribal Student Union Manipur, ATSUMme ne Manipur Imphal Street garimpui ge rally tew ze bam luge policeme ne wang ze penui je hu katim ra de lei ze kacheu lei. Kagene All Tribal Student Union Manipur, ATSUMme ne mâ du hingmek ze rally ze tew ndu ta ze bam de lei ze kacheu lei. Chipau ziegene policeme ramme ne penui lumpum di ze penui gu hetui teibe ramme ne studentme ramme je lakchu di de lei ze kacheu lei. Chipau ziegene studentme nai Manipur policeme kakge nggi kahegeibe pat ze kat-kat ze tingchu pai de lei ze kacheu lei. Chipau luge All Tribal Student Union Manipur, ATSUM gu studentme ramme mina hang 30me riâ policeme ne lak bei ze hezam di de lei ze sa lei. Zai US, Australia, Japanme ne Chiname je penui ne ndanai kakge military drill tew ze ballistic missile kapbeibe ziegene kapta ra hangge zai chuna military exercise tew ze bam ze tew ta di ze kelo ze cease tew ne ra hangge rang gai de lei ze sa lei. Chiname nai Taiwanme kakge keleube patbe ze US White House Nancy Pelosi Taiwan kedei ge mbeikeu lube changge Chiname gu chipaîme ramme nchua kesang di ze gekieme ne penui lung gai lak di ze chuna Taiwan kedei maiden line ze cross tew lu ze gu kam de lei ze sa lei. Zai chuna Chiname ne Taiwan kedei maiden line cross tew gu lu ze island taige penui gu hereine limbung aircraft tei gu chang dibe 68 tei gu chang de lei ze acheu. Zai penui gu hedui henei kahereibe hedui henei ze chuna 13 tei gu chang de lei ze sa lei. Zai Israel countryme nai Palestinian countryme kakge kakleube zai kebuakbe kedibe pe ze keraibe mai ge Israelme ne Palestinian country ge Jihad, Islamic Jihad commander hênamkiangna ge kedibe peu ze kapchat rabe hanggene penui ne air strike tew ze kap du kapchat ni de lei ze acheu. Zai aipau chang dege kam mai ge Palestinianme ne gu dai ze Israel country ge penui gu rocket ne kap kakdai lei ze kacheu lei. Zai Israel countryme ne Palestinian country ge attack tew ze strike tewbe ge Islamic Jihad terrorist commander gu apartment ge pe gu room ge air strike tewbe ge Jihad terrorist commander gu room ge runne air strike tew gai ta lei ze kacheu lei. Zai penui ne chi Israelme ne air strike tewbe ge mâ du civilianme, Palestine civilianme ze tew kahezambe mâ du ga lei ze sa lei. Zai Indiaram Jharkhand Ranchi ge African Swine Fever herarit gene kebakpui 100 riâ chai di de lei ze kacheu lei. Chipau ziegene Jharkhand Animal Husbandry Departmentme ne Jharkhand Ranchi ge kebakpui 100 African Swine Fever herarit gene chai dibe ziegene mâ kantingbe samramme ndikeu hezie 27 mai ge pei gai de lei ze kacheu lei. Zai chirunne mak ze Jharkhand Ranchi ge kebak kanrabe herarit African Swine Fever herarit gene chai dibe ramme zai kanrabe kebak zi tewtau dime leine dage COVID-19 gu vaccination gum ze ze, aize African Swine Fever herari gu vaccination du kap kam ra hangge drive pei gai ze lamui lei ze sa lei. Chipau ziegene anui Zeme leine, Zeme News ma nsa pieme leine haimena chi ra hangge zai haimena ma nting ra hangge, anui Zeme ram ge chuna ria changbe kebak kanrabe herare ze petau dibe kelo ramme du lamui de lei kagene, husbandry, animal gu husbandry departmentme dage peichang gai makbe ziegene, ngkau heraret gene aize kebak kanra ze chai mei kacheube chuna ria anui chî mak ze bam de lei. Acheu leu du Assam, Manipur, Nagaland, zai Arunachal, Mizoram, Meghalaya, North East State ga African Swine Fever heraret kebak kanrabe chaibe herare ze petau kam dibe ria de lei. Leusdu anui Zeme ramme chuna ria changbe African Swine Fever heraret kebak kanrabe hangge mâ du tei gai mak ze anui kebak zi ze chaiki ge zua bei ze lutew ze lamui rei lei. Nchi chiak ze rang gu lei. Anui haimena aize kebak kanrabe heraret tew gai ze medage heraret kecham chambe nratew nui kahereube ramme pa kai dena anui mâ tewchi dai lak de lei. Chipau ziegene anui haimena nting ra hangge Assam peu ne Manipur ge African Swine Fever heraret gene kebak chai dibe dim zua la leu che zai Manipur peu ne ngkeu ze Assam ge dim zua la leu che zai Nagaland peu ne ngkeu ze Manipur ge dim zua la leu che anui a haimena chi dai ra mak de lei. Kautewbe ne lau dina kebak pui zi dim pa kaibe ne anui kebak kanrabe mâ tewtew su pie chi lak lei. Acheu leusdu anui lui gai ze lu gai lu ze tew gaibe gene anui lungge heraret kecham chambe ndetpat dau buibe lamui lei. Chipau ziegene chuna ting kebak kanrabe heraret kie kesang ze bam ziegene haimena ze chuna ting a kebak zi ze tew se lau kacheube ra gai de lei. Leusdu nang ne hing mak ze tew hing mak ze tew gu lei dina nang sui de lei. Leusdu haimena hangge nting ra hangge rangchi gai de lei. Nangnui kina zai nangnui kangmeramme je hung zai nangnui puipeume je hung lei dina aipaube Zeme News ma nsa ze haimena ze share tew gai lau. Zai Assam Majuli District ge Hindume gu mandir, mandir ge puja tew zai hera tew lube gu hetak prasad mina hang 18me tew gai lu ze nra di de lei ze kacheu. Zai chipau ruage mina hangchum henapoine ramme du nra di de lei ze kacheu lei. Doctorme ne Assam Majuli District ge mina hang 18me je reheuki ge admit tew gai dege sa ze, chipau Hindume gu mandir ge hera tewbe zai puja tew lube gu prasad ge helui kechamme zai pelui chî makme ne reheu ze kai bei ku lei, tew gai ze ziemmena chai rabe hanggene reheu ze kai bei ku lei ze sa lei. Kagene chipau prasad tew gai lu ze, chipau tetak ze tew gai lu ze, nrame je kelo ze reheuki ge teiwang gai beibe ziegene, doctorme ne kelo ze teleu mi lu de lei ze kacheu lei. Pehî tei ntie zai ri gai leina penui chai du chai le ra mak de lei ze sa lei. Aipau nchui ge du anui Zeme leine haimena mâ nting rabe lamui de lei. Chuna kedei peirei peting sia kesang dibe ziegene ngki herampeu ne, zai melui chî makme ne, mi hangge tew ra sak rabe peibe anui chuna ting a nting ze, tew du tew mak zai sak du sak mak ze bam ra de lei. Kautewbe ne lau dina, ziemmena kesiame du kekie ze lamui, zai ngau kahemime du misongga ze lamui lei. Aipaube hetak ramme anui tew gaibe ne, ziemmena chai ra hangge du daudui chi runne mak ze, mi ra hangge du daudui lei. Chipau ziegene, anui haimena nting ra hangge, pehî tei tiebi leus du, nangnui haimena suage pau gai de lei. Aigene namai kepaîkeu zie 7 kum 2022 ntak mai hegî gu Zeme News ma nsa luai gai de lei. Pie gai nime zai ngking gai nime leine je tuâ de lei.